Belê, programê Bigêro Bivîn ra ino hefte şima r heminir merheba. Bigêro Bivîn ino hefte gêrayîşê xwu de omi ça, omi dewê Bîngwel, Oğlaktepe, pê nomeyê ci Zazakî Waxkîn. Ma bi serron ra ver ome bi îtya, ponc serrene ra ver ma yo program ontib û o çax ma vatên, Waxkîn hina yo ca wa, inî estî, inî estî, la eka Waxkîn ponc serr ra ine ra ver heyna aver şiya. Ma z meraq ke, şar ma dawet ke va bîyerin, bonên derê Waxkîn ponc serr ine ra ver senîn iv, eka senîn a. Şima zûnên ma pê yo esayîşo weş dest pê ken. O wext ma ome bi îtya, ina esayîş çinî bi. Şima zûnên yo pird ha peynîyê ma da, pirdê tren esta, yo bendaw esta peynîyê ma d. Ma pê nê esayîşono weş dest pê ken. Û ma meraq ken zovna derê Waxkînî di çita aver şiya, çita bedilîyawa. Bîyerin ma îtya ra dest pê k, û ma vaj bîyerin ma ino hefte Waxkînî di pîya bigeyro, pîya bivîn. Merhaba, şima xeyr ome, sarî çimon ma ser ome. Se ken, durum senî? Allah razî, wela ma îdare ken hol. Îdare hol. Allah şükür. O zaman ma ka, ma ti şinasnên la newe ra xwu bid şinasdayîş, ti kom î, ti se kenê îtya, barcê zî ma binê qisey. Namê mi Osman Topluk. Waxkîn Derneği Başkanı yo. On dew de ka. Ma, on havalê ma xeftîyano. En tatil mi, ya, ome yıllık izin, en yıllık izin de yani tatil. Peki ma verco ome bi îtya, ti ma ra binê dew ra behs kerdibî û ti yo çend çî vatibî, yen ti vîr? Ek yo mi vîr, yo mi vîr. Mesela der ma ra vaj, o çax ra nata ma ka meraq ken, ma ka şin mîyon dew de zî gêren, dew ha peynîyê ma de. Ti verco ma ra vaj, dew çita bedilîyawa, ma ra vaj. Wela dew em ponc serr şima ewil ome, verco ma ome. Şima dî, şima ata şima eke yen şima jî onên tera zaten. Baraj, baraj virazyo, aw heme omîya diyar. Pird îta bî weş. Zerre dew id ma comî ma viraşti, naw ma viraşti, Allah xeyr. Ma vatin comî çin ya? E, comî ma çin a, bu ek comî ma bîv, Allah kom vesile bîvse, Allah yin ra razî v. Ondan sonra ma ek onî pek böcekçi üretmiş ki. Ez kota yıllık izin zaten. En yo aşm yıllık izin mi est. Axuren ipek böcekon ra. Ha, ma îta tesis kurmuş ki. Yo aşm tesis devam kena. İpek böceği ma üretmiş ki. Ma Waxkîn, ma va ma name Waxkîn daha ulusal anlamda ma bik diyar. Eka tesis ma onu akerdi, faal durumda. İnşallah en tesis ma diğer dewijin ben vesile, diğer bölger ben vesile. Daha çik weş inşallah virazyen dew ma. Yanî dew hem ma vaj, pê aw, pê bendaw, çî pê esayîşê xwu bîya rind. Hem iz ma vaj dew id, şima birsîm ardî îtya, karmê birsîm şima ay virazenî îtya de, hesil kenî. Û hem iz çita esta, ma vaj çî newi şima viraştî îtya. Yanî dew hem heme heton ra bîya çî, hem îdare xwu kena, hem pere qezenc ken, hem esayîşî bîyo weş. Şima raşt, Eke ma birsim îta üretmiş kên. Ma van ipek böcekçi ama şima van birsim, ma vaj birsim. Belkî şima daha anlamış kên. Eke ma birsim îta ana çi kên, yo aşma zaten. Hem dewijî de xur xeftên, çi kên, ma zî xeftên. Ma îta îdare xu kên. Ma îta ena mohol boncisa, yo aşm zaten. Ma yo aşm sıkıntı kên. Pey yo ser ma ihtiyacı karşılamış kên en dew. Vakfin dernek başkanı olarak inşallah hîrê çar heb projem daha est. Ez an faaliyet. Hem qê dar yeniz mi daha hîrê heb proje viraşt. En kısa zamanda inşallah ez açıklamış kên, projem xu açıklamış kên. Genc zî qayîl ib eşkenî bikî. Tabii, benim aslında asıl amacım evun gence yönelik ev proje bikir. Çünkü bir genç daha önemli. Genç, ma gence kazanmış bi ki ma kalkınmış bin. Yoksa ma gence kazanmış, ma kalkınmış nîbe yani. Eney ra verî semê gencun, semê ciwanun ti tay proje viraşt bi herhalde. Wela mi zaf proje viraşt. İnşallah daha. Tay nî, zaf. İnşallah hol, daha hol proje ma virazên. Eke xu nivirazen proje. Eke bölge xu, qe dewon xu, qe millet, gencon xu, qe bölge xu, qe Bingöl, qe dar yeni, qe yedi ilçe, yedi ilçe ma est ay Çolîg. Yedi tane ilçe, ay beldeyi, mahalleyi, dewonyi, hemin inşallah nasip bize. Ama da bölgesel daha hol çi ma viraz, daha hol ben hol inşallah. Eke ma zaf şanslı. Eke yo Cumhurbaşkanı ma onu uca, Cumhurbaşkanı yardımcı ma Çolîg ra, yani Doktor Cevdet Yılmaz onu uca do. Feyzi Berdibek onu uca do. Zeki Korkutat onu uca do. Eke ma hemin dir yine ma şi ci hemin, hemin von pê proje bêrin çema. Ek ma pê proje si cê ise, ister istemez kabul kên yani. Ha von pê proje ma şi cê ise, inşallah hemin ma eşken hemin proje kabul biker. Meka zaf meraq ke, ma şi dewid bigêr, ma bon der çita est uca. Dî bêne, dî bêne, dî ma şima, sima vînen çita est, ama şima zaf ben memnun inşallah. Yani en Bigêr Bivîn ailesi, Allah razî. Ma çi wext telefon kese, şima telefon ma dê wera, ma ağırlamış ke. Yo qusur ma bî se ma şima ra ef dilemiş ke. Estağfurullah. Yani Allah şima razî, şima hiç ma nişkitiz, Allah şima razî. Allah razî, yani ma z ay wazenî, ma vanî hem ma kultur dewon, hem edeton yin, hem ay Zazayon ma bumeşt. Yo het ra z ma vaj ay dewe gina xebitîyên, aver şin, bedilîyên, hêna ben rind, ma aynon bumejn yani. En çikoko zaf hol, ma z tir zaf teşekur kên. Kamera ma îtya de, ti yo qiseyê tu peyîn ya z ti çoy silom kên îtya de. Bütün ümmet Müslümanı selam keno. Selam iz ke. Selam hemini ken, 85 milyon Müslüman hemini selam keno. İnsanı selam keno. Allah hemin ra razî. Îta yo het ra z mintiqeyê Seyfon o, ha? Ela ma esil xu Seyfon ra, ma Seyfon ra meytî, ek ma esil xu înter nîkên. Yani esil xu Seyfon ra o. Ma Seyfon yo eşîrêka pîl a, ma îtya ra şî heto Mardin ma Seyfonijin dî. Seyfonij eşîr pîl zaten da. Seyfonij eşîr pîl zaten, ma eşîr pîl zaten. Ma belon şima sêr ke, ma şî Mardin di ma uca Seyfonijon. Eba eynî silom keno. Ê Mardin ma uca de, heme Seyfonij onê uca de, eynî silom keno. İnşallah ma en kısa zaman ma yên uca, ma yên. Zaten ma ra şono, ya ê yên uca, ya ma şin uca. Ma hanî yo bayramlaşma etkinliği virazên. Emser iz inşallah en Seyfon Derneği ma iz yo etkinlik virazena inşallah nasip ise. Emser ma şin dewon diz bayramlaşma programı virazên. İnşallah daha ben weş. Peki, ma zaf teşekkür kên. Belê, Osman va va, raştîya mi zaf meraq ke, ez ka dew ha peynîyê ma de, ma îtya ra vîyerin, sêr pird ra, pirdoko newe virazîyawo, ma sêr aw ra vîyerin, ma şin, û ma onîyen dera dew zona çita esto, şarê deweyî se kên, 5 serra nata çita bedilîyo, çita aver şîyo. Bîyerin ma teqîb bikerê, ma pîya bigeyro, pîya bibin. Ewro vaxt kên qat mi vîrî, zer cigerê mi veşenî. Dûrî menda ez se kerî, zer cigerê mi veşenî. Dûrî menda ez se kerî, zer cigerê têna menda pîyer şîwaro, zer cigerê mi veşenî. Her yoyê ma şuyo het ra, semêd karî xebatî ra. Derd mi zafî bîyê tîra, zer cigerê mi veşenî. Derd mi zafî bîyê tîra, zer cigerê mi veşenî. Omnon di yen wextê warî, hel helena şeqa derî. Nasîb mi vornê bêrî, zer cigerê mi veşenî. Nasîb mi vornê bêrî, zer cigerê mi veşenî. Merhaba gözüm. Sekên, durum senî? Hol, Allah tera razî, hol. Keyf hal, heyat? Allah tera razî, hol. Allah tera razî. Ma tu bişinas, nome tu xeyr? Nome me? Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Nome me Abdülaziz. Ez Sêfana wo. Nome bayî mi zî Temir. Nome pîrîk mi zî Was, Wasmon. Na dewray? Ez Sêfana wo, ez a konî ko baxkin ez vinerti wo. Ma aka hal hadir hay zerre baxkin id. Baxkin, çira vun baxkin? Mi zî meraq ke ya. Çira vun baxkin? Nome, maneyê çi? Çira vun baxkin? Baxkin hem baxkin diye, yanî yeşilliği te esto, hem çi, dar te est, hem tuyir te est, hem guzîr te est, hem zî tuyir vaj yeşilliği te esto, ayo ra baxkin vun. Ay ra vun baxkin. O wext seyîn ib baxkin, rind ib, weş ib? O wext hena zê eti yeşillik te çinî. Yeşillik te çinî. Tuyir eka rind a zî wext. Eka zî rind a. Eka, yanî rindî nîya, feqet yanî normal a. O wext tuyî, o wext xalo, xalo Seyfon ra daha hes kenî. Tu nişkên weş weş, îte rind bîye. La, eka hal hazir bî rind. Feqet rindî Allah rind. Yo çita rind nîyo. Yalnız ma hena nome yo nön pa, feqet en rindî hên rindî Allah wa. Tabii, o tür. Amen. Ya, rindî de Allah wa. O ser tu çend? Ser mi 80. 80 serrî? E. Maşallah. Ti se kên dew id, heyat senî vîyerena? Wella heyat hena bîya ra mi nîyazona, mi henek dî qeyde ho nîye, qeyde ho nîye, ez îtya û senî ez a konî ser ronişte, eynî hena wa. Eynî hena omî hena şîyo. Ya ti vûn qey 80 ser ti o tîr vîyert şî, tor nîyen ti vîr. E, pîyor nîyen mi vîr. Yanî yûn mi vîr, eger qicî de Yanî vîrî ra ma vûn hana, yanî ti vûn qey hana kilm vîyert yanî. E, ti vûn qey ewro vîyert ra. Qeyde Adem aleyhîsselam ra, bu Adem ra gönül ci heta ma, ti vûn çew bîyan ti ço nîye vîyert ra. Ey ma zî eynî hena wa. Ha, dinya hena wa. Hal dinya hena wa. Dinya merdim xapnena. La feqet merdim rey rey vejena. Gerek merdim haya merdim, merdim biv. Gerek merdim bizon. Ma zika ina hefte ma ome Waxkîn. Ma ome zîyaretê şima, ma ome bê mizafir şima. Allah ziyade kir. Allah xeyr. Deruma diyina ma yenî tîya. Allah xeyr şima qebul bikir. Allah muwaffiq kir. Şima çi niyet ser ome, Allah biçan qeyb xo. Xalo, ti riz ma vaj. Merheba, şima xeyr ome, şima ser. Se kên, durum senî? Allah razı, durum şima senî? Şima. Holîya şikir ome. Allah şima razı. Tu bişinas. Ez ete Waxkîn ra wa. Ez Komil a. Komil. E. Ti esil Waxkîn ra? Ez car esil Waxkîn ra, ha, doğum yerimi, büyü yerimi Waxkîn a. Zê xalo nînî? Ne, ne, o daha here o, ma rew. O da. Xalo ome îtya la hemo zerreyî ha Sêfon da, ti zona? Sêfon da. Ay ma se serr diyar, yanî ma yo dewr ma çî kerd. Ma daha rew ome. O wela ma hetê yaşamış bên, durum ma hol. Çok şükür. Maşallah, ana şima ome yo ca zina, çîz esta, avayî esta, şenîz esta. Çok şükür, çok şükür. Durum ma hol. Durum ma pîyorin rind. Şima se kên dew id, heyat senî? Ya wela heyat normal vîyeron yanî. O emeklî, o memur, yanî heyat normal vîyeron. O hayvancılık kön. Yanî çok şükür durum ma hol. Çiko xirab çin o? Çiko xirab çin o. Eken tabii çin. Malê ma daha cephe ome ya. Ki zaten onun karşı wevera. O, wela çok şükür. Mala çira kena ez zona. Eka mala. Ne, ne. Mala bine mesela ma het bine, beno ma tena het dinya ra onîyen ci. Wu hem het axiret ra zonîyen ci la qe ma qehrîyen ay ra otir vun. Yanî vun xiravî mekên, vun gereka şima hol ib, rindî bib. A dera vun. Yanî ma yo çim ra onîyen ci, wu wird çimon xu ra zonîyen. Wela en doğru zê ya. Sêfon za yiwa, îtya za yiwa, mala dinya. O Sêfon. Onca şade. Qayil xul bol Sêfon. Evet, tahmin et. Peki, şima eka mi tifa kêf ma uca do, awha cê şima da. Wela çok. Her ca tabii. Yok, sıkıntı ma çin o. Allah'a şükür. Yanî kom vaj durum ma xirab boş vo. Durum hemin hol. Ay, tikî mesela semê tatil şin, peron don şin tatil ra. Ca cê şima zêd cê tatil. En tatil tatil, sayil turne sıra çend roj hewa bigerin ve çend en zê Adana. Ay tikî siyasetmedar vun la ma hela biniz va. Vun şima rey xu bid ma, ma dengiz onî tîya. Vun ay şima dengiz omî ay? Wulay ma dengiz omî. Ay. Şima ana mase çîz pîyeşen? Wela mase ma pişen, mase hol ma pişen. Mase bol. Ama en malê ma yin mase nêwen, ne kueş nê kueş. Çira nêwen? Mala ti hena baba bun hen nîvinden ha. Wela qede, wela mase ma çok şükür heme çî est. O ma bî extîyar ma şî. Şima ma extîyar nînî? Yaşmış 67. Aynen. Hindek est? Wela 67. Tamam, çin ya. Ne, tam 67. Mi ra biperse, mi vatin 52 yirî. Ez doğru nîvan yanî 67. Kom mi ra vaj, ez von 50. Yo, tem vat ra vat, ser ti çend ê vat, ek şima şew nîhesib, 35 serre. Wellahî mesela. Şewon, şewon me? Em pîyer dewij şima? Ma pîyer dewij yo bîn, han şu yewancî ma çin o. Ma ti zaf teşekkür kên. Ma şima teşekkür kên. Allah xeyr şima qewul kir. Şima ser ome. Ti zî bî xalo. Eka programê ma kilm o, ma nîşkên hemine di qisey bikira. Xalo ti zî merheba. Ewil şima xeyr ome. TRT Kurdî de teşekkür kena. Şeref. Allah ti razî razî. Şima xeyr ome, sarê şima ser ome. Ma ti zî bişinas. Ez Girnês ra wa. Kî Şerîf Axa Girnês Boncîr, Mustafa Axa, Şerîf Axa. Girnês ra? Girnês ra. Vaxkîna nî? Ne, ez pîrik mi tîya Vaxkîna, ez warzê yîna. Kontejan Warzatî ra ome? Ez Kontejan Warzatî ra, dewjo ez arda, ez şeref dewjo pêrûn û şeref yin tek tek teşekkür kena. Allah razı olsun. Gerçekten holê yin çirrêz xwu vîre nîkena. Ez şeref yin pêrûn û teşekkür kena. Di serrî tê min yin id menda. Ez zaf tever ez menda. Zaf jon de menda. O ma cîrontî, yin serre cîrontî zî mi nîdîya. Her zaman iz vona. O mi vat ez şêr çez, her zaman, yanî ez şima ra yo. Nome ti xeyr? Nome mi Axa o. Bon axa, hindek şima wesifna, gereka şima binê erazî bici. Şima don ci. Tamam, hen tamam. Ma guret iz ke tamam. Gurek tamam, înşallah Allah'ın izniyle. Niyet mi dew biv, ez a Bîngwel de. Niyet min dew, omyayîş dew biv se, yanî ez qayîl a îtya min yin id yaşamış bi. Ma o pird iz don ti? Ega ez bi mi se, ez bi sıkıntı mi nîmonan. Wa masê zayê ti. Peki, ma ti rê zaf teşekkür kena. Ez şima, şeref şima rê teşekkür kena. Allah şima ra pêrûna razî b. Ez zaf zaf teşekkür kena. Şima uca ra ome îtya, sarî şima ma ser şima ome. O şima yo qusurêkê ma dî se. Estağfurullah, çi qusur, qusur çin. Olabilir, yanî ben işte xetêz virazîyên, ben özel yo qusur ma dî se ef bikerê. O ma şima ra zaf zaf iz teşekkür kên, şeref şima. Belê, ma na hefte ome Waxkîn, ka yo meyman mo cem mi do, ma yi ra vaj merheba tir. Merheba, çimo ser. Şima xeyr ome, sarî çimo ser. Xeyr mendo, se kên xalo? Maşallah, razî ve teşekkür ken. Şima seyîn, durum şima hol? Wele ma hol, ma çend serr ina ra ver ome Waxkîn. Ma ra vativ şêrin, yo çar ponc serr dima biyerên şima vînin Waxkîn se bena. Ma ome ma dî. Ma degiş kewa. Bî hol. Her çi bedilîya îtya? Tabî degiş bi. Ma ti bişinas? Nomê mi Abdullah o. Lej mi Heysî o. Ondan sonra ta 40-50 serr bêrcû bayî ma belkî hotê serr rês ome îtya. Ça ra ome? Seyfon ma ome, ma ome îtya Waxkîn. Ma îtya ondan sonra îkamet kîyo. Ey zek ma nî Çolîg id. O ma nî Çolîg id. Yo. Se kên, durum senî? Maşallah, razî, hol, teşekkür ken. Çi gurî kên normal? Ez nê doğum hastanesi xebitêna, personel o. E. Tiya dew, devaj bine Waxkîn. Wela dew ma ra sira hefta sonî yên ma yên îtya xebitên. Indi yir yo dîrî ser ma ondan sonra yo ipek böceği yok mila. Ma İpek ma von se Zazakî mi? He? Zazakî ma von se? İpek böceği. Zazakî ma von ipekçi da, ha? Evet. Yani yo dîrî ser, ondan sonra ma birsim, ondan sonra yetiştirmiş kên. Ma zaten mevsim yin Mayıs 25 id, ondan sonra heyo Temmuz 2 id, ondan sonra qedîyon. Yani yo 30 raj ma oynên ci. Ba 30 cêr on kuên qoza, ma îter ondan sonra virazên, ma şirawên ya Bursa ya kom ca ermî kên, ma şirawên ca. Zaf lez va. Eka vercû şima ay çî ma vaj, kêrmês nî tede? Ma karm e. He, karm. Ay ça ra êrnên? Ay genellikle mal qurpilayın. Ondan sonra yumurta halin dön ma. Ma ondan sonra yumurta hali 15-20 roj, ondan sonra ma emser yetiştirmiş kên, nîja o pê bine bên pîl. Ma nî de kên, ondan sonra zaten devlet diyor barana ma viraşt ma kên de. Ma yo onuncu, ondan sonra en azından o bên pîl. Bên pîl, ondan sonra cephe birsim virazên. Birsim virazên, ondan sonra ma yaprağı ma dönce, yaprak tüyo, yani bir ya tüyonu. Pel tüyonu şima. Pel tüyonu ber çik nîwên. Ondan sonra kuên 30, yani 30 de ondan sonra ma na meşe ağaçı. Ma na meşe ağaçı birnên, ma kên wişk, ma yin ondan sonra seyrini birnên ra. Oca on bisirim virazên. Ma ondan sonra î terekên ma şirawên. Ma birsimiz şima donarî? Ma donerî. Ma donerî, ondan sonra ma kên hazir, ma şirawên. Peki çendek vejîyen? Ya wela birsim ondan sonra sözde qutî 35 kîlo gere vej. Par ma binê ermî ke, yo nêweşî kot de, binê ma zerar ke. Emser Homa biyar verî, ma vên ondan sonra her qutî ya 30 kîlo bivej, ondan sonra 60 kîlo ciwarî vejîyon. Senin gurî rehet zor? Hem zehmet hem hol. He. Hem keyifli yani, keyifli. Qeyl boyunca wext ti karşılığı xo nîguret binê tu zulmîş bên. Ayra. Çünkü ena gonî yani hereket kên, çî. Hereket kên, gonî, ma gên xo dest, ma degiş kên. Ma binîn ondan sonra degiş kên, ma pel dön ci. Yani 15 günden bir ma binîn kên pak. Peki xalo, vaxkîn senî yo caw? Vallahi vaxkîn hol a. Hem hewayî hem ondan sonra temiz yo caw. Barajî zaten viraştin, bi gel kişi omeyci baraj ma zî est. Di, di. Hani ay tikî siyasetmedar vatin la, ek şima rey xo bime ez dengiz ona îte. Şima dengiz ard. Wela ma dengiz ard. Ma rey da jî dengiz ard îte. Dengiz ard ma ard îte. Dengiz şima arda, şima rey tren arda. Yine ma rey tren zî arda. Tren, tren zî yani. Ma tren. Sana şima Bîngwel iz biyarî îte. Wela yakında belli nîyo. Belki ama bir. Ege ma xeftîye ma uğraş ke ma în, belli nîyo. Tabii, pê cehd her çî ben. Pê cehd, gerek ti cehd marad bikir. O bibe. Peki, ma ti rê zaf teşekkür ken. Ê şima teşekkür kena, şima xeyr ome sarê şima ser. Allah şeref şima yükseltmiş bikir. En zon ma, ma gerek qisê biker, her bölge, her hudud, ondan sonra her husus gerek zon ma iz vînî. Ma ülke xo rê teşekkür ken, devlet xo rê teşekkür ken. Ma vên wa ey sahibi devlet, dil ma bivêj, çevre ma bivêj. Yani yo vatandaş üretim ke en azından devlet katkısız gerek yardım bikirin. Çimkî Tabii, o tira. Peki kamera ma îte de ti tera çoy rê silom ke? Ez ondan sonra Türkiye 85 milyonu ez teşekkür ken. Baş 85. 80, 85. 85 tenê teşekkür keno. Allah peyxamber hemin razî. Şima rê, qewm ma rê, çevrê ma rê hemin rê teşekkür keno. Ma ti rê zaf teşekkür. Allah razî. O Zaza, o Kurmanc, o Türk hemin rê. Ma ayrım nîkên. Ayrım yön hol nîyo. Ma ülke xo d ma ondan sonra birlik beraberlik wazên. Ma hemî yoy. Peki, gas ti vat en röportaj ma hay kên la. Evet. Ti en sêr bikir, temaşa bikir. O şart ra ya ti çi vera reqemon tirkî vatên? Reqemon tirkî wela ma çimî ki ma degiş kê. Baş mi kerd xo vîra. Ma kê, zaten ma kê xo vîra. Eke za ma gerçekten mesela 34 ser ma înî daîre ma genellikle tirkî vûn, ayo ra ara sıra ma karıştırmış kên yani. Tirne hol bun ti va 85. O yo xalo vat çi, vat 85. He. Wela ma moyun 85 milyon ya. Sarê çima mi ser, ma ez ti dî, ma zaf şa bî. Ez teşekkür keno, şima xeyr ome sarî çimo ser, Allah şima ra razî, Allah ondan sonra yardımcı ma bisilmona hemini, Allah birlik beraberlik ma bozmuş nîkir. Xalo, merheba. Quwet ev. Eyvallah, Allah razî bo, şima xeyr ome, sarî çimon ma ser. Rine ez omîya. Ti heno sarî çimon ma ser ome, ti ikinci sefer. Se ken, durum senî? Wela hol, Allah tu ra razî, teşekkür. Hena binê bî cemi, hena bî. Buyurun, kerem kan. Ti zaf bî berz ka, ez qayîl nîya wa çoy mi ra hena berz. La, gereka berdî, la, ez qarşî mi, qarşî tu de ez esto ya. De se ken keyf? Wela hol, Allah tu ra razî. Ma se ken tu ra nîyose, ma en tarla virazîn. Ma balcona ekmiş kên. Yen ti vîr ez omîya îtya? Hol yon mi vîr. O çax se kerdî? Mo çaxin tarla diyo. Ez omîya nomîya ti 5 serr hay îtya de, mîyon yega de. E, se ken, iş mi o, iş mi o. He? İş mi o. Wela başka işim çin o, ez zaten iş mi o. Bon, ez 5 serr ra ver omîya, ti rine wuyê ti dest a, ti rine engurê kerdin. Yon o çax şiv zegnib. Wela aynı qazmim dest. Ha, wela o çax qazmim. Çax qazmim, eka kürek. Keyf ti senî? Wela hol, Allah tu ra razî ma. Nomê ti xêr va yek kerd xo vîra? Nomê mi Zekî yo. Ne? Ti tîya ra yî? E, tîya ra wa. Şima çi? He? An tîya roniştî, qeş yaz pîya an tîya dewit. İş görevimiz ena wa. O pîr ve ma hînî gine şeş hot serr hîn ma zaten genç nêxebitîn. Çira? Genç zaten gêrên iş rahat. O çax ez ti va genc na nêxebitîn. Nêxebitîn ya, wela hepsi tembel. Ya, no ma îtya ra va, ma va gencon yardım bikên ci. Nê, nê, genç saadi van ma şin, ma şin daire. Daire. Ha, ma ti şi daire, ez şo daire, kom îtya ekmiş kên. Von ma ver masa nişin ro maaş kên. Ha, ma maaş kên, odur yanî. He. Wella, wella. Gure rehet. Gure rehet ek dest biyo, ek rehet bi dest biyo. Wella ma îş xo ra memnun, ma heyr ma viyarna ro o qede ma ana ke. Ma ana çapan ma xebtiye, ma ana buyet xebtiye, ma çîş bi ma kerd. La. Wextînî çita bedilîya wexta ke ez omîya heta o çax ra nata 5 serra? Wellahî çik mi nîbedilî, aw ma ana pîrbej ma eynî, eynî ma ekim kên, eynî. Çita ana. Zîraet ra eynî. Wella eynî o. Ma ana pîrbej balcon, xeyar, pîrbej bankil. Ana ma eynî ekmiş kên, o zaten o di îş ma wa. Bon şima comî viraşta mi dî. Ma comî ma viraşt. Çi von çik nîbedilî? Comî virast, comî la wella rast mi hikayê xo bîra. Wella comî ma virast. Vona yona çi vaj? Aw omîya ver dew. Wella aw omîya baraj omo. Von ti dî, ti va çik nêbedilîyo. Ha, baraj omo, pîrbej ma comî virasta. De dew degiş bîya. La? La. Aw ça omîya dew hina nî? La, dew ma kew rind, ma hem da kên rind la. Rine ponc ne ser yena? Da ben rind. İnşallah. O çax rine wuye xu. Görevim ena mecbur bikirî. Ez başka iş nîzon bikirî. Şima şin Çolîg ên? Ma ara sara şin, ma şin yên ya. Yanî şima zimiston zî îtya yon şima? Zimiston zî, yanî îtya omir zî îtya. Ha, ti îtya dew de. Ha, sabitim. Ha. Ha. To tîr axê dew ê. Ha. Ya axa ya paşa. Axa estî, paşa estî. Ha, wella. Ha? Wella axa paşa, tu vej kom dew de axa paşa û. Tam tu hê dew de? Wella hin dew de. Hin dewam keno. Görev xu dewam keno. Sare şima ser. Von, kamera îtya, ti çik von? Wella kamera pêrune silom keno, 85 milyon Türkiye silom keno. O pîrbej gencon zaf silom keno, o xo bixeftîya. Hani bik bik bam, vaj gencon en xalo, xalo nome Xerîb? Hı? Nome ti Xerîb? Nom Zekî. Ha, xal Zekî şima ra zaf yers bîyayo. Yers bîyayo ya, nîxeftîn, genc şima nîxeftîn, bon şima wax kînîş. Wella şima wax kîn. Vaj bon siva mi ra qison nîvaj. Ne, ne, la qise bon. Mi ra çik vaj ser ca tu wîyek non sarî. Ne, ne, qal nîken la ma qey yen bon, ma qet ya. Ma îş ma qedîyo zaten, îş ma ne. Ne, ne, genc tir yardım ken inşallah. Genc yardım nîken. Ken ki. Ne, ne, genc sadi gerin qalem, qalem. Qalem, qalem. Şikir Omer eşken ay depêş. Ay depêş, eke 85 milyon pîr bir memur, o komin ekim kom kön. En gelir Türkiye sarîyon. Vatiz heqlî. La gerek em gerek ay deron bixeftî, ay pîrve îşat bixeftî, ay tarla bixeftî. Gerek pîr îş xu bikir, pîrve hiç olmasa Türkiye yürütmüş bu. O maşîn pîrû ma von Türkiye de bid ma bor. 85 milyon pîr bir memur ma sekin. Wela te heq. Gereka xebatiz bib, xebat çinê ay qelem nusên pê. Perê mehon merik cevd, pîrve nî xelon, nî pîrve non çarên, perî hurîyon. Perî nîwerîyon. Perî nîwerîyon. Tu sual ez dek çi nîwerîyen, tu çi dek. Wella nîwerîyon perî. Ser adirgan ci veşe. Wella veşon, ben yo çikî sîne. Ne? Lan desta. Eyvallah. Allah razı dî bî cemi. Belê gêrayîşê ma dewam ken, xalo, xal Zekî dir ma 5 serran ra ver qisey kerdib. O çax ez destî zeknî wîye estib xebitîyen, eka zû xebitîyen. Raştî ya, dewid ma ve şar xebatkarî. La gerek im binê gencon ra von wa yin iz bixebit. Heqlî yo, yanî heqî esto. Ma seken ma îtya ra gêrên, dewam ken, bêrên ma taqîb bikerê, ma wext kîn iz pîya bigêro, pîya bivîn. Ma dest xuştî şin. Merheba. Merheba. Şima xeyr ome. Şima sarî, şima ser ome. Xalê se ken, durum se? Allah razî, şima se kenî? Ma sol, ma rina ome dewe şima. Şima xeyr ome, şima çimo ser ome. Ma ome îtya şima bîşe? Ma bîşe. He? He. Yon ti van çara vejî rine ya? Ma pê kêf ma ome, şima ome. Allah şima rê razî. Allah razî. Nomê ti xeyr? Nomê mi Qedrîye wa. Ti na dew ra wa? E, ma na dew ra. Ti vêwê na dew a yon kênê na dew a? Hem vêw dew hem kênê dew a. He, maşallah. Yanî ti heyatê ti pîyera dew ra? He. E, ma qişin şin ma yazî. Ma vizêr hem ome. Şima se ken yên dew? Wela ma tarla uğraşmış bên. Böcek ma est. Ma yin uğraşmış bên. Eno. Böcek, böcek çite? Böcek, ipek böceği. Tu o qede va ka şar gueştar ke, min se ken pê böcek? Yanî şima birsim çî virazenê? Ha, ma birsim virazên tera. Peki tu dew id se kena, mesela ser sibe heto şun heyat senî vîyeren de? Ma her runişte, îş ma çik çin. Ma baxçe uğraşmış bên. Îş ma çik çin. Çita est baxçe? Baxçe elmadır, kirazdır. Ne vina pîyerin zazakî var. Ha. Elma. Say. Say est. Firingî. Firingî est, biber est, balcon est. Aye. Ana e? Ha, bakile est. Bakile. Ha. Peki şima non se ken? Ma inon sonbahar ma ken dolapçî. Ha. Peki şima inon mesela virazin, şima semê zimiston şuşon non ra? He, ma semê şuşon, semê dolaban. O. Çi kilm kilm qisey kena, bini derg cewab. Eyn vayse o. Peki, dewej qij mij est herhalde, se? Ha, est. Qij mi kêne mi ha da pazarî di. Di hebînî se Bîngol id. Tornî zî est? Tornî mi zî est. Se kên mesela yên, hani yên zî yên cit? He, yên. İlk wexta gomê hena şima se kên îtya, tut mut îtya ra hes kên? He, tut îtya ra hes kên. Ma bên pîknîk. Ma gêrên. He. O. Tir Bîngol rehet yon îtya? Ma rê îtya rehet. He. He. Ya tir ez çi ra vaj? Ez hecî ra vaj, wa zimiston iz şima îtya vindê. Wa emeklî bib ma îtya bên. Yanî ti qayîl ya? Aha. He. Wala hecî o gueşdarî kena. Wa gueşdarî ko. Bacê tu va se ne qelenfêr xu ra nîverdan nîyene? Ma îtya ez kên qelenfêr, îtya ez bon ma rind. Îtya nîben kî? La. Ben doğalgaz çinî. He, ma qelenfêr anî. He. He, he. Şima eşkên bî? He, înşallah. Seyîn zona xonimtî ya. Qisey nîkena ez se kên. Nêşken qisey bikir zaf. Xane zona von tamam şima meyman misafir ma de hem bes yanî. Şima sarî çimon ma ser. Allah tira razî. Kamera îtya de, ti îtya ra çoyir silam kena? E, pêrin silam kena. Vêw ma qarşî de cî silam kena, kênonêr, guermonêr. Vêwên xwu pêrin silam. Çend vêw tî? Yo heva. Cara yo a. Cara yo a, esa cemida. Ha. Cara yo a, hen qîmetin a. Ha, qîmet înşallah. Homa şima verdîyo bînan rê înşallah. Peki ma ez tir zaf teşekkür kên. Allah ti rê razî bo. Ez teşekkür kena şima rê. Allah şima rê razî bo. Zovna çik vana ma dergik bine. Ne, wellahî hin çik nîvana. Hin bes im, Allah razî. Qarış mi mebe. Teşekkür kena, Allah şima rê razî. Belê, gêrayîşê ma ho dewam ken, omo wext wêr. Şima zî vînên, Allah tera razî, dewijî se kerdî, ay wêrî verînî pêrî viraştî û ardî ma ver. Ma yîna vaj. Xalê merheba ti. Merheba, merheba. Se kena? Hol, Allah razî. Ti in pêr ti mar pot? E, mi şima rê pot. Nomê ti xêr ib? Nomê mi Surmîya. E, xala Surmîya, in çi tê derê ma ra vaj, in pêr çi tê? Ana gêrmî ya. Gêrm senî pojên? Gêrmî ya, ma dux kên tere, ma punex kên mîyo. He. Ma dux kên de, ma kên tere, ma punex kên mîyo, ma pojên. He. E. Xalê gêrm, mesela, e qayîl e gêrm hena wexta germ ve wena. Tikî serd win. Werê ti kom yo weş e mesela? Werê mi germin weş. Nî nomeyê germ a yanî, ha? He, men çira serdin werd? Ne, gêrm ya. Na çita wa? Ana luel a. A senî pejena? Ay wela ma pojên, ma tontir tükelek kên de, ma yağ kên de, ma qormî kên de, ma piyonz kên de. He. E. Qorma zî esta te? E, qormî zî est. Peki na senî mîrî senî alaw yanî? Wela ma hena nên mîra, ma mayax kên de, ma ron deleknên. He. O ma hîn virazên, erdên berek, berek ir erdên suba ma pojên. Şima qijon mijon pojên? Ya mizafiron pojên? Ma mizafiron pojên. He. He, ma qijon, ma mizafiron pojên. He. Ay bîn? Ay bînê şilkîya ma, ma rona xelnên kên pera, ma tontir çikeletex kên pera, ma ronax kên pera. E, çi ferqî est? Ela eynî nî yanî. He? Eynî nî, en nîyon mîrad, o mîrad nî nîyon. Ha, mîrîn ferqlî yo, he? E, mîrîn ferqlî yo. He. Peki o tontir kên mîyon? E, ma çikelek kên mîyon, ma ron xwu di helnên kên di. Çikelek çito xalê? Tontir? Tontir, e, wela tontir ma wan çikelek la ma waşte. A bîn? O bînî selmo, selmo, perpar, ma virazên, ma tontir şên ci. Şima senî virazên yanî? Ma şên, ma kên werde, ma pojên. Şima ewil don arî? E, ma don arî, ma şên, ma kên werde, ma pojên, ma parzunên, ma tontirê xo şên ci, ma yağ şên ci. Peki şima ewil rûn qilnê, rûn qilnê? Ma qilnên, ma kên mîyon, ma boj hem tontir xo şên. Ez zona ha. Ez tay fena nîya. Zon tu mumkin qal. Ena çita wa? Î çorêk mîn roynê. Î çorêk mîn roynê, leqma wa. Leqme şima royna virazenê nî? E. Yanî estiv kultur şima de est? E, ma virazên. Maşallah, mi zafî ra çî dî bina. Ay şehron bînon mi dî bile mi Bîngwel nî. Virazên, li me şehîr tenê virazên, moy di virazên. Ey la vaj la, çita ma kêm o yin ra? Wela çîkî ma kêm çin. Ey wela. La ana? Ay maltawa, ma dûx kên qişxano, ma kên tere. Ma ridê xo şên kên de, ma kên het, ma ronê xo kên de. O. Nîqesîyen? Ne, ma kên tere, ma nîverdên biqês. Senî mesela ti qerena ser, ti vana meqês? Ne, wela ez pê kueşik derîn ken tere. Pê kueşik don sarî. E, wela don sarî rê ken tere. Deyin tamam. Na? O tontir. E. Tontir. Çi xususîyet ti ka in tontir ard? Ti gerek mi ra çik vaj, ti vaj in tontir. Ma ken şilkî ra. Mi kyo şilkî ra, o hîn uj tere min hon uja. Peki enon ra en zaf ma vaj şima kom yo virazên ya zi kom zaf çi hani weş îtya di hani? Wela enî di weş, enî di weş, hemî weş. Baş pîyerû weş. E, ê zî nîvon pîyerû weş. E. Mesela wexta xurmîye bi nê? E. He? Muhammed xurmîye? Surme. Mesela yo ten ame mizafirê ti, tira von, vona kom yo mi ri viraz? Wela von lel viraz, von mastawo viraz, von gêrm viraz. Zê mi? E. He? E, mi zî va pîyerû mi ri viraz. E, wela eynî. E, peki nomê ti xeyr? Nomê mi Mehtap. Ti îtya ra wena dew ra wa? E, vêwen dewa. Ha, ti vêwena dewa. He. Peki ti îtya çik pot? Nê, mi çik nîpot. Ti rê zî merheba. Merheba. Ina bî, bine birî nêzdî. Nomê ti xeyr? Gülsüm. Gülsüm, ti zî înan pot? Ti zî nîpot? Pîyer xale pot a? Ha? Peki, ma şima ra zaf teşekkür kên. Zaf teşekkür kên. Ha, ti çik vona? Nîvona. Ti çi silam kena îtya ra? Daha bay xur silam kena, wayon xur silam kena. Xale, heq xo helal ik. Helal weş. Mi zaf zuar da ti? Helal weş. Zuar da mi, li to qemerî nîden zaf ol. Çik nîben. E, wela, tamam. Tamam, ti îtya ra çoy silam kena? E, wela, bisilmano pîyorîn ir silam ken. Her çi bisilmano esta cir silam ken. Ti binenê pêt şêr, ez pêt ginena. Wa çinî ernî te dar daw qemera awirim teqaw. Tamam, lewna desta. Vinerin. Eka ma se ken îtya ra ma dewam ken, şima zî dî îtya zaf werî estî, raştîya tomê cî zaf weş ê. Çimkî ma şin ça kulturê Zazayan eynî yo. Mesela ma şî heta Erzurum, ma şî Qers, ma şî, ma vaj, Tuncelî, Diyarbek, Bîngwel, in pîyerin tonîn Zazayê pîyer eynî çî virazên. Yanî nomeyên belon bedilîyen, mesela tikî cad inêr von lel, tikî cad von heş, tikî cad von zervet. Hinî ya, yanî nomeyê bedilîyen, la kultur her cad eynî yo, ma ina hefte zomê waxkîn, şima zî dî cinî waxkînî mar inon potê, la kultur eynî yo, nomeyên bedilîyon, tom yin, kultur yin eynî yo. Eka bîyerin ma teqîb bikerê, e bon tom inon, şima zî bîyerin ma teqîb bikerê, ma pîya bigeyro, pîya bivîn. Şahin geliyor, Şahin geliyor. Eka îtya yo çi est, çerçî verîn estî, yiniz hay bawe yînim, em va qijê şima yê sekin, va Şahin o yen. Şahin? Şahin. Şahin yeno? He. He. Şahin ça do, ça do, ne, ça ra yeno? Burada. He? Geliyor. Aa, bon Şahin o yeno uca ra. He? Baba, geliyor. Şahin yeno. Vine, vine. Belê, eka îtya de yo usule verîn iz dewam ken. Çerçî yenî. O qijî zî îtya vindenê, tera ma vaj çita pawenê, dondurma pawenê, ma vaj gofret çî mi pawenê. Ha, bon Şahin ma zî ho yen. Meşhur Şahin, mi zî meraq ke. Aha. Geliyor, Şahin geliyor. Merhaba. Ma şu ver Şahin, ma şu ver Şahin. Bî, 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 hadi şima zî bêrin. Merhaba. Merhaba, çimon mi ser. Sekên, durum senîn? Bol, Allah razî, teşekkür kena. Durum şima seyîn? Keyf şima? Çi meraq şar vun Şahin geliyor, Şahin geliyor. Con zaf mi ra hez ken. Ez çarşî dew a. Yen dew, ben şa, qij zaf keyf kên. Bî war ma qijon şa bik, bî, bî. Ana bî. Hadi bêrin şima zî. Hadi, hadi, bî. Xebatir. Derak dikon xo ke. He? Hadi qijin bêrin, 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 bêrin. En pêr hay ti pawên yanî. Wellahî hemû çî est, qij şa, mi ra hez kên, yen erebê vê. Ya çita don ci bici? Ay, qijon, bernî erebê. He. Bon, bon, her çî est îtya. Gofret bije, her yo yo gofret bije. Buyurun. Buyurun. Hadi. Buyurun. Çita wazên? Bisküvît wazên. Bisküvît nîmend biro. Ez kek bitti. Gofret nîben gofret? Gofret bija. Gofreton bîya. Zor a. He, qij zaf zor. Wala ma zaf. Peki. Peki, ma hana tena bî cê mi xeyrî ser. Bê ina wa kamera ez ti bivîn. Ma hana binê ti sohbet bik. Nomê ti xeyr? Her kes hin zona de. Namê mi Çerçî Şahin a. Çerçî Şahin. E, Çerçî Şahin. Çarey, kotî rey? Ez eslen Diyarbekir ra ama Bîngol de roşen. Çê Diyarbekir rey? Ez Qulp ra. Qulp ra? E. Zazakî zon normal? Walla ez îtya musîn. Îtya musîn. Ez îtya o qede şi dew ome musî yanî. Hol. Yanî normal ma zon. Çend serran gure kî? Ena 92 ra ome Bîngol, min dondurmacî tîke. Ondan sonra şi mesela, dikan mi ke a, dondurma Kent 21 mi ke a. Min laj ap xo ortaxî ke a. 30 sal ma beraber şuxulna, mi teslîmî ke. Mi dewrî ke, mi dest ena meslek ke. Dewam ke. Se neway di ra nata tey îtya? E, Bîngol da, neway. Zazakî zî îtya di musê? Eyvallah. Bon, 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 senîn Zazakî musê? La ma omê dewon ma alışveriş kên, ma müşterî xo ra tek tuk ma. Senîn ti zafî ra çita rueşên, çita gên? Înan bik ma hemû çî rueşên, firaq miraq a, çî qijon a, ma xorde karşılığı gên, ma yağ, çökelek, toraq, hak. Mesela mast, mast xo don ti, ti ra çita gên, ma vaj firaq miraq. Mast nîbê, mast ben tirş. Hena bî, hena bî, bî, bî. Zaf mi, ti çi ramen mi ra? Mast ma nîgên ama ma toraq, run gên. Çimkî o buzluqta vejîn ya. Yanî muhafize bên. Ma heya ben Bîngol, muhafize bên. Ondan sonra ma ben don marketon. Ti şin çend dew? Îr ez şi Conser, ome Derezêl, ome Şemson, Şemson ra ome Vakîn, Vakîn ra şin honê. Maşallah. Nomê ma bigêr bivîn la, wi ma ra zaf gêren ya. He, zaf gêren biro. Ma tu zaf teşekkür kên. He, tu teşekkür kena. Îtya ra çoyr silom kên? Walla vaşte. Yanî, pêr dewê xo. Diyarbekir ra. He. Serê çimon ser. Zaf selam ken Diyarbekir ra. Vaj, vaj, ez hol a, ez a Bîngol da, ez a gêrena. Ez Bîngol da, wala gêrena, ez meslek mi, hes kena, meslek xo ra hes kena. Ez dewon ra gêrena, dewlon jî pir mi ra hes kên. Alışveriş mi bên, yanî sıkıntı mi çinî. Ya Rabbi şükür. Allah'a binlerce şükür, he. Ma tu zaf teşekkür kên. Ez şima ra teşekkür kên. Allah razı olsun. Allah razı olsun. Hadi ma ber tiz biqefin, ti hin dek rûyî şû. Allah razı olsun. Hadi Allah selametî bid. Yew emir şima. Ne, Allah razı olsun. Ma zaf teşekkür kên. Hadi oxir. Belê, ma teqîb bikerê. Ma pîya bigêro, pîya bibî. eşq û eştî darono, bîzaya merd yo veşon yo, yin dinya de xurçe dîyo. Axa lemen lemen dayê, ez bermeyno vano wayê. Kalon kerdey dister tonên, kerdey toru ardên waron. Kalon kerdey dister tonên, kerdey toru ardên waron. Axa lemen lemen dayê, ez bermeno vano wayê. Rişta riştên haton viraşt, ma qejivîn tim kerd xo paşt. Rişta riştên haton viraşt, ma qejivîn tim kerd xo paşt. Axa lemen lemen dayê, ez bermeno vano wayê. Belê, programê ma îtya de qedîya, ma va se, ma va ma 5 serrena ra ver omebî Waxkîn û ma se kerdibî, ma yo program ontibî. Eka zî ma newe ra ome, Waxkîne de zaf çi bedilîyawo, ma zî inon pîyerin dî. Îstîhdam esto, birsimî virazenî, comîyî newe viraştî û ma vaj barajî, bendawî estî îtya de, aw esto. Hemî çî, pê hemî çî Waxkîn zaf bîya rind. Ma zaf kêfweş bî, zaf rind bî, zaf weş ma şi û ma hemin ir teşekur kenî, yo programo zaf weş firset da ma, ma ontî îtya de. Eka ma programê xo îtya de qedînên, heftenê ma pê yo programo weş û rind yen şima ver. Hol bone xo ra, weş bimone, xatir bi şima.